Tutorial de cómo obtener el guante Fireworks. Primero tienen que tener Alchemist y un compañero que tenga a Oven. Después con Alchemist ya equipado tienen que buscar en el mapa esto, que es el Cake Mix. Ojo que aparece en un lugar random. Ya con el Cake Mix en la mano su compañero con Oven tiene que utilizar la habilidad del horno y ustedes tienen que entrar en el horno. Después tendrán un gorro de chef y deberán comer el birthday cake en su inventario y listo, ya tendrían a Fireworks. My ears burn!